Alerta, esto no es una prueba. Alerta, esto no es una prueba. Es el sistema de transmisión de emergencia de la República de Chile. Este mensaje ha sido transmitido a petición de la Oficina Nacional de Emergencia del Ministerio del Interior para alertarles sobre un posible riesgo de tsunami en el territorio nacional. Hace 30 minutos, un sismo de 8.9 sacudió el centro del país, afectando las regiones de Región Metropolitana de Santiago, Valparaíso, Biobío, entre otras regiones más. Se calcula que en poco menos de una hora, un tsunami de 10 metros de altura llegue a nuestro territorio nacional y a 2 o 3 países del continente. A continuación, les mostraremos un mapa de las siguientes ciudades que serán afectadas por el tsunami. Las ciudades que serán afectadas son Iquique, Antofagasta, La Serena, Valparaíso, Valdivia y Puerto Montt. Si usted se encuentra en una de las ciudades mencionadas anteriormente, evacúe la zona de inmediato.